Mông anai Jrai New Free, bơni abih bang met wa khŏm dŏ ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi pơdah ƀiă mơnit mông kơ mơi kiăng yơh lĕ. Kơ ană čar kơmar ta dŏ čang, lĕ dŏ tui duah, kơsem tơña, kơ bruă, kơ ană ƀuôn sang, kiăng hmâo tơlơi rơngai kual hơjăn. Anŭn tơlơi kual rơngai hơjăn anai met wa, ană tring ƀuôn sang ah, ƀu djơ̆ sa tơ ih ôh dŏ čang hmang, dŏ pơđing lĕ pơñen kơ bruă, ră anai mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn ta lu lĕ, kơ Yuan anai hiư̆m pă ñu dŏ lu lĕ hăng ta. Hlơi blah ñu ñu đuaĭ. Sa, mrô sa, ayŏng adơi tơña, ayŏng dua dơ̆ng tơña kơ bruă, bơ tơlơi rơngai anai hiư̆m pă ƀing ih lĕ, ih dŏ ih hiư̆m pă ih glĕ. Hlơi brơi ƀing ih glĕ. Anŭn kâo kiăng tlaih čun glĕ kơ tơlơi črăn tal dua, sa, dua črăn anai kơ tơlơi ană ƀuôn sang tơña lĕ. Kơ bruă tơlơi blah met wa ayŏng ƀuôn sang. Ta ƀu hmâo blah hăng ta ñu ôh. Yua hơget kơ mơi kiăng ră ruai ană ƀuôn sang ta hmâo blah kơ ñu. Yua ta hmâo blah kơ ñu, ta hmâo sua lŏn ñu ôh. Ñu blah ta, ñu sua lŏn ta, ñu pơkiaŏ đuaĭ ta. Pơ mông ƀơi hrơi găl mông pă, mơ̆ng anai pơ anăp, ñu tŭ đuaĭ kơ ñu pô. Anŭn ană ta thâo mơ̆ hlơi đuaĭ. Ñu yua hơget ñu đuaĭ kơ ñu pô. Ñu đuaĭ ñu pô lĕ yua dah abih bang bruă ñu hmâo ƀuăn krơ̆ng ƀơi anih mă bruă ƀuăn gŭm. Leh tơ pô hlơi ba ñu pơ anŭn. Pô anŭn yơh pơkiaŏ đuaĭ, pô anŭn yơh ba glaĭ kơ ñu lĕ lŏn čar ñu dih. Bơ tơdah ñu kiăng dŏ hrŏm hơbĭt hăng ta, hiư̆m pă, ñu khŏm tui gưt tơlơi phiăn. Ñu jing mơnuih ƀu hmâo lŏn čar ôh. Ñu jing mơnuih lŏ gŭ pô phŭn kual hơjăn. Anŭn ta thâo mơ̆ ayŏng adơi met wa khŏm dŏ ƀuôn sang, hlơi ba ñu jing čar Prăng. Anŭn yơh mơ̆ng thế giới anŭn tăm lĕ tòa án prŏng abih bang ñu iâu Thụy Sĩ, Geneva dih, arăng nao tlah kơđi ƀơi dih. Ƀing anŭn yơh ba ƀing Yuan mŭt lŏn čar tơpơngư ta tơm pluh thŭn laih. Mŭt tơma. Blung hlâo ñu kiaŏ tơ kơ Prăng. Ñu djă čăn tông Prăng, ñu iâu thời kỳ Prăng kênh, ba gơnam Prăng, gui gơnam Prăng đôč. Čơrê tơlơi nong gơnam Prăng anŭn ñu kênh, ba kơnong Prăng, Prăng pă Prăng nao, ñu kênh nao dram gơnam. Anŭn ñu čeh čar lĕ ană ñu pă, dŏ pơdih ƀiă, dŏ pơdih ƀiă. Djăp anih ñu dŏ. Anŭn anai ñu hmâo dua pô djuai ania, Yuan Bắc Yuan Nam anai lĕ tơ ñu hlâo, Yuan Bắc Kỳ ñu hmâo pơrŏh mơ̆ čar tơ ñu. Hlâo, hlâo kơ anŭn lĕ ñu ngă hlŭn Trung Quốc. 1000 thŭn laih. 100 thŭn ñu hlŭn Trung Quốc. 1000 thŭn ñu lĕ kiăng hlŭn Trung Quốc. Kiăng hlŭn Trung Quốc anŭn kah ƀuh Prăng mŭt tơma leh dơ̆ng. Ñu mă bruă kơ Prăng. Anŭn tơdah ih thâo ñu yap người Việt cổ anŭn, người Việt cổ anŭn mơnuih ñu lĕ ƀu djơ̆ hiam tui mơsĕ rơnŭk ôh. Mơnuih đưm ti ƀing Yuan ñu lĕ tơkai mơsĕ tơkai bip met wa. Yuan anŭn arăng, ƀing jing mơnuih Trung Quốc. Ñu jing mơnuih Trung Quốc mơ̆ phŭn kơ ñu, samơ̆ ñu lĕ jing Trung Quốc ñu yap vùng căn cứ ƀing Yuan anai. Anŭn anai tơ ñu lĕ jing ñu hmâo lai wơ̆t kơ mơnuih ñu iâu Mông Cổ, tơ ñu lĕ jing lai hrŏm hơbĭt. Anŭn kơ truh thế hệ ñu lĕ jing Trung ngă hlŭn Trung Quốc. Ngă hlŭn Trung Quốc lĕ truh thế hệ ñu dơ̆ng lĕ mă bruă kơ Prăng, kiaŏ tơ kơ Prăng dơ̆ng. Anŭn ñu mŭt tơma truh anih lŏn čar tơpơngư tih. Anŭn kơ mơi ruai, ruai, ruai mă tlaih čun tơ abih bang ană ƀuôn sang ta lĕ hlơi ba đuaĭ kơ ñu. Mơ̆ng pô hlơi ba kơ ñu pô anŭn brơi ñu glĕ. Yua dah rơnŭk ta anai lĕ rơnŭk hăng tơlơi đăp nang, ƀu djơ̆ rơnŭk hăng tơlơi rŭng răng, pơgô̆ lŏn čar, mơsĕ hăng thŭn rơnŭk ơi yă đưm đă ră ôh. Rơnŭk ơi yă đưm đă ră hlâo dih lĕ hiư̆m pă, čar ƀơi kơtang blah čar anŭn hmâo lŏn čar. Samơ̆ rơnŭk ta anai hiư̆m pă, ta hmâo blah čar dih, hmâo blah čar anai ôh. Ta jing pô phŭn. Yuan iâu người bản địa, ƀu djơ̆ người thuộc địa mơsĕ ƀing ñu ôh. Đa đa ñu lĕ ta hiư̆m pă, ih ƀuh ñu lĕ ta, ñu lĕ ta đa mơ̆ng Malai, đa mơ̆ng Indo, ñu lĕ ta. Sĭt nik ta mơ̆ng Malai mơ̆ng Indo, mơ̆ng đưm ơi yă hrĕ hrŭn ta dih. Samơ̆ hlơi anai juă tơkai tơngan, ƀơi juă lŏn ala čar ta tơpơngư ta dih. Hlơi juă hlâo. Anŭn anai ană Jrai rơpê ta ih ƀuh mă mơ̆ng anih Campuchia, ană ƀuôn sang ta. Lir truh pơ anih lŏn čar tơpơngư ta dih. Anŭn ta truh rơnŭk Prăng hiư̆m pă, hlâo dih, ruă ruai ƀiă kơ tơlơi ñu iâu ba nước Đông Dương, Lào, Campuchia, Việt Nam. Hlâo dih liên đôč hmâo, hmâo tač miền ta anai ôh, hmâo tač guai mơsĕ anai ôh, met wa. Yua anŭn truh Prăng trŭn hăng tơlơi ñu hmâo tơlơi blah ngă anai dih hiư̆m pă. Ñu hmâo tač hĭ tlâo kơdrĕč ba miền, tač ba miền. Lào, Campuchia, Việt Nam. Yua anŭn lŏn čar ta pô yơh, kơ tơlơi anŭn anai hơnai ƀơi lŏn čar Việt Nam ta hơnai hmâo dua kơtrĕč dơ̆ng. Ñu yua Khmer Krom. Ih ƀuh yơh. Jing người dân bản địa mơ̆n anŭn. Người dân bản địa Khmer Krom kơ bruă lŏn čar Khmer Krom kơ. Pơ Đêga ta bruă Đêga ta mơ̆n. Samơ̆ Yuan hơnai lĕ ñu pă ñu dŏ kiăng krê ñu kiăng ƀă ču. Amăng lŏn čar tơpơngư tơdăm yơh. Ñu ih git gai abih bang. Yua anŭn tŏ mơ̆ng anai pơ anăp. Hơdră. Mơ̆ng ƀơi ñu rai ñu či klĕ pơ anŭn yơh. Anŭn ta ka ƀu thâo chiến lược arăng thâo mă bruă hơdră tổng thống Donald Trump anai lĕ arăng ủng hộ mơai tơdăm yơh kơ đảng Cộng hòa, kơ tơlơi mă bruă tơm hơdră Donald Trump mă bruă. Amăng anŭn lĕ ñu liên quan wơ̆t kơ Yuan, kơ tơlơi soh tơlơi phiăn. Pơ kơ ană ƀôn sang ta lĕ, ră anai dŏ hăng Yuan hiư̆m ƀai ta ƀuh. Hiư̆m pă ñu kơ lĕ, pơ ƀing đa dŏ ung Yuan, đa dŏ mô̆ Yuan, đa lĕ amĭ ama Yuan, hiư̆m pă ñu jing, ƀing ñu anŭn lĕ dŏ lĕ jing arăng ƀu hmâo kah phung djuai kơ ñu yua ƀu hmâo phân biệt chủng tộc ôh. Samơ̆ mơ̆ng thâo laih quốc tịch mơ̆ng pă ñu rai, ñu khŏm tui gưt pô phŭn pô lŏn, ñu ƀu năng ôh, ñu dŏ ƀơi pô lŏn kơ glai gai ană ƀôn sang ta pô. Sa, dua, tlâo dơ̆ng kơ tơlơi hơdip ană čar kơma ta anai lĕ arăng kiăng ih thâo boh pơhiăp ih pô. Laih dơ̆ng ih tui git gai lŏn sang ih pô. Tơdah ih pô mơnuih mơ̆ng tơñar mơ̆n, mơnuih Đêga mơ̆n, mơnuih bản địa mơ̆n, pơ ih ƀu thâo tơlơi pơhiăp ih pô. Ih kăn thâo lĕ mơ̆ boh hră ih pô, ih kăn thâo lĕ mơ̆ pơhiăp ih pô. Tơlơi anŭn arăng ƀu thâo yap ñu jing djă bruă kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô ôh. Yua anŭn grăp hrơi kơmơi mơtă mơtăn hăng tơlơi yơh lĕ, mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang wơ̆t dŏ pơ Thái, wơ̆t dŏ pơ Mi, lu dŏ Yuan mơsĕ mơ̆n, hmâo tlâo kơtrĕč anai. Anŭn ană ƀôn sang ră anai ta rơngot mơ̆n, đa tơlơi čih, tơlơi Jrai ƀu thâo ôh, thâo tơlơi Yuan. Đa adoh tơlơi Jrai ƀu thâo, adoh tơlơi Yuan ƀu thâo. Ƀing dŏ pơ Thái, mơsĕ mơ̆n, dŏ tị nạn anai, lĕ anai. Dŏ čư̆ anih Thái Lan anai. Ană ƀiă đa ƀu thâo hĭ tơlơi Jrai ôh. Đa thâo tơlơi Thái đôč. Pơ mĕt wa khŏm dŏ dŏ čar Mi dih. Đa ƀu thâo tah tơlơi Jrai. Thâo hĭ tơlơi Mi đôč. Čih tơlơi Mi Jrai kăn thâo lơi. Đa hiăp tơlơi Jrai kăn ƀu lĕ ôh čih pơhiăp. Yua hĭ tơlơi Mi yơh. Anŭn yơh tương lai tơ ñu, ta mĭn ƀing ñu yơh, tui mă djă bruă. Anŭn yơh, tơlơi rơgơi, tơlơi hmâo, tơlơi thâo. Samơ̆ tơlơi Jrai ta pô ta lĕ mơnuih Jrai, ta ƀu thâo tơlơi Jrai hiư̆m ta thâo git gai ană ƀôn sang ta lĕ. Ta rơnŭk ta lĕ ƀu djơ̆ rơnŭk mơsĕ đảng cộng sản ôh. Pô hlơi thâo Jrai ñu khŏm yua mă tơlơi Jrai. Thâo pô hlơi thâo Đê ñu khŏm mă bruă tơlơi Đê ñu. Anŭn kah arăng iâu kơ tơlơi phŭn atur. Pô hmâo lŏn čar, ta khŏm thâo tơlơi ta. Khă dah ta dŏ pơ Mi dŏ, ta Prăng dŏ, Trung Quốc dŏ, Hàn Quốc dŏ, samơ̆ tơlơi ta lĕ ta anăm wơr ôh. Tơlơi ta yơh atur kơjăp, kơmeh ta pô mĕt wa. Anŭn đa lu mơi mơ̆ ayŏng adơi ta, ƀuh ta kơ kiăng hrăm tơlơi Jrai, tơlơi Jrai ta ƀu djăp ôh lah. Tơlơi Yuan kơ ñu phong phú, đa lĕ tơlơi Mi kơ ñu djơ̆. Tơlơi Mi kơ djơ̆ kiăng tơlơi hơdră kơ mơ̆n, tơlơi Yuan kơ djơ̆ hơdră kơ mơ̆n, tơlơi Jrai ta djơ̆ tơlơi hơdră kơ mơ̆n. Đa đa ta ƀuh từ điển Yuan, Jrai ta ƀu hmâo lah. Từ điển lĕ, ƀu djơ̆ ƀu hmâo, ta hmâo sel mĕt wa. Jrai ñu hmâo mơ̆n, Đê ñu hmâo mơ̆n. Hơi dah kơmơi ruai ƀu djơ̆ ih sem lăng ih, từ điển Đê hmâo mơ̆n. Yua anŭn boh hră Đê hăng Jrai ñu boh hră chữ Latin soh. Boh hră anŭn. Ta mă tổng hợp pơhiăp. Yuan ăt ñu mă boh hră mơ̆ng Mi mơ̆n. Chữ Nôm ñu lĕ Yuan lĕ, phŭn hră, phŭn akha ñu lĕ, Yuan lĕ ñu mă boh hră Trung Quốc phŭn tơ ñu. Boh hră gač ñu, Trung Quốc. Phŭn akha ơi yă ñu đôč mơ̆n. Pơ ta mơ̆n sang Đêga anai ƀă ta mă boh hră Latin. Či boh hră Wil anŭn ta. Boh hră Mi, Prăng, ta mă Đức. Indo, ta mă tổng hợp boh hră ta. Anŭn yơh tơm ƀing čih boh hră anŭn lĕ ta dŏ yua hăng anai lĕ ƀing gơ̆, đa djai laih. Yua anŭn hăng anai lĕ dŏ djă ră truyền thống ta hăng anai lĕ pơhiăp ta hăng anai lĕ kơnơ̆ng pơhiăp Ơi Adai. Ta ƀar mơnuih. Ană wơ̆t Jring Jrai Đê Bahnar. Ta djă pơhiăp. Laih dơ̆ng ayŏng adơi ta tơña hiư̆m pă lĕ, ta hmâo tơlơi rơngai kơ dih anai yua dah ta hmâo dŭm djuai ania lĕ. Tui hăng mơsĕ hăng Yuan mĕt wa, mơi tlaih čun biă đa Huế anai. Đa Bình Định đa. Anŭn anai. Đa Nghệ An anai, đa Hà Nam Ninh anai. Ih hmư̆ ñu pơhiăp anŭn phara phara ih thâo samơ̆ ñu čih boh hră anŭn. Hră phổ thông, Yuan iâu phổ thông ñu anŭn sa đôč. Ta kơti ôh hmâo phara lăm mơ̆n. Mơi ta kăn lĕ ôh mă sa boh hră Jrai lĕ djơ̆ lah. Mă sa boh hră Đê lĕ djơ̆ lah. Mă sa boh hră Bahnar lĕ djơ̆ mơ̆n. Arăng mă hră phổ thông. Arăng pơƀut hĭ. Samơ̆ tơlơi pơhiăp ih glaĭ sang anŏ ih, ƀôdah ih hiăp tơlơi ih ƀu anăm wơr, tơlơi Bahnar khŏm yua tơlơi Bahnar. Tơlơi Êđê ñu khŏm yua tơlơi Êđê, tơlơi Jrai khŏm yua tơlơi Êđê, Jrai tơlơi hiăp. Samơ̆ boh hră ñu khŏm čih sa đôč. Anŭn ơi yă ta arăng dŏ mă bruă hơnai arăng tŭm tiăp triă laih, ta anăm rŭng ôh tơlơi anŭn, mrô sa ră anai ră, brơi ta pơkiăng hĭ bruă lŏn čar ta lŏ. Pô boh hiăp, pô boh hră, ta hmâo laih. Kơdrĕč ƀôn hơgŭm arăng hmâo dŭm dăp laih. Hơnai lĕ ană ƀôn sang arăng ka pơmŭt ôh boh hră ană. Tơlơi pơhiăp amăng gơgô. Tơ ta hmâo tơlơi rơngai abih bang arăng pơmŭt boh pơhiăp ta amăng gơgô, amăng anŭn lĕ ta hmâo tơlơi rơngai. Anŭn ƀă. Anŭn Jrai New Free bơni, abih bang met wa khul ƀôn sang. Ih hmư̆ laih, tơlơi mơi, tơlơi čun biă mơnit mông anai, hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơi mơđung, tơdah ih kơ̆t ih hmư̆, ƀôdah ră ruai ka ƀu tŭ mơnum ôh, kơ̆t ih hmư̆ ayŏng adơi ƀôn sang ta tơña, ih tơña kơ mơi kiăng tơña mơi ƀuh, mơi tlaih čun kiăng tơña mơi thâo met wa. Bơni ƀôn sang khăp ing sĭm lăng, hơ̆k mơak prăp met thŭn phang brâo. Bơni biă mă.